Welcome to Nagaland TV, Sob Manu Laga Awaz. Viewers, apni khan sai thaka nishina, aji ami khan ekta khobor pai kene Dimapur District Hospital laga bahar te ase. Aro etia piche tai thaka toh apni khan two wheeler taxi khan chola kala drivers khan bi ase, tahan laga yate parking thaka toh mohan etia khara ase. Khobor toh enka ase that aji 12 baji exactly ekta scammer kuntu jua sal pra scam kuri karne manu khan ke jai thaka toh etu ke dhuribo parishe. Scam in the sense kenka kuri jaise koile toh tai manu khan ke approach kuri kene cash dibi, apni ke moi Paytm kuri dibo koine enka scam kuri kene jai thaka toh aji tai nijor pra ekta taxi driver ke, two wheeler taxi driver ke approach kura tu, tahan poila pra information thakishe, tahan ke poila te bi enka scam hua karne, tahan aware thaka tu, ekjon ekjon ke inform kurine, tahan dhuribo parishe koine mohan jankari paishe. Enka loi kine etia aha tu mohan age baribo, aru kenka ki ase, incident tu kenka hoishe, aru ki reason pra ase, aru apni khan ke bhal pra bujai dibo karne tahan lote, aru kun pra dhurishe main tai ke bi interact kurine, apni khan ke tu jonai dibo. Wes koi thaka nishina aji ekta scammer ke dhuribo para tu, scooty driver thaka tu tahan pra dhurishe, maiki ekjon pra, aro dhura laga opor te kinka thakishe, overall la tahan kinka kurina dhuribo, aro ki scam kurishe, aro kinka kura la ase, etu jankari lobole moikhan ahi kena ase. To aji laga apni etu scammer koine ekta manu ke thokai thaka laga, etu tu dhura pra tu kinka ase, aro ketia pra enka scam kurishe, apni janibo parishe nai? Group te update kuri thaka hisab te toh last year pra ase naki, previous year 2019 or 20 ena te wa scam kuri thakishe hoishe naki. Toh moi ekbar etu Patacharli wa moi civil te jai thakishe, passenger loi na, toh passenger rakhi dishe, toh tai ahe na 4 mile jabo ena koa ni jabo, hoile bi 150 ase, like tai wa hudishe fare kiman hobo, 150. 150 toh over ase nohoi, ena hoishe toh, nai 150 bai, ena same jai thaka ase. Toh moi group te pathaishe, like, olop tai wa koa nishina, olop hints khan di thaishe, yate left te earring thakibo, aro neck right te tattoo thakibo. Toh moi olop suspect howa tai la photo khichi na he group te send kurishe, toh group khan ba itu hoi, itu hoi koa karne moikhan tahan group te wa call kurina ena tate thuru paishe, Civil Hospital junction te. To moikhan khobor pa hisab te tai, apni koa nishina bi etia jua sal pra enka kurina ja ase. To khali taxi drivers khan nohoi kene bi alak khan ke bi kura tu, etu tu kinka, etu hosa na misa ase? Etu tu huni, tahan shopkeeper khan ba to moikhan ke bi ena hoishe, ena hoishe, ena sob to khobor ena pai ase. Aro age te tai ba moi ke 1000 mangishe, GPay kuri dibo. Hoile moi olop ta koa nishina olop suspicious thaishe to, etu karne first moi ke GPay kuri dibi, ena hoile moi cash dibo. Tai pharmacy te saman lobole ase. Ena hoishe. Matlab tai apni ke GPay kuri dibo, cash dibi kobi koine tai enka koa la ase. Aro jankari hisab te tu tai kunba civil la bhitor te pharmacy khan, medical la shop te bi tai kiba lobole jaise aro kiba kibi kuri thaishe hoishe. To etu kinka, etu bi kinka ase, ekbar koi dile bhal. Etu pharmacy te jai na dikha ne moi photo bi loishe. By chance etu bi nohobo pare, hobo pare koina. To etu tai jai ja hoishe te moi etu pharmacy etu tate kam kura khan ke hudishe, ki koishe ena hoishe. Etu chokra ba ki koishe ena kole jaishe. To etu khan ba ene pregnancy khan la ki ki khan hudi thaishe. To moikhan ba naparo ena hoina, yate to naparo koina photai dishe na thaishe. Acha, etu chokra tu kiman umor nishina ase? Dangor ase na chutu thaishe tai? Bishi chutu bi thaka nai, hoilebi, like, 20 ena to hoi thakibo, 20, 19. To apni khan laga enka thokai thaka tu aji dhuribo para, union khan bi apni khan la etu opor te ahi kene moikhan jankari pa hisab te tu thana te bi dishe koine, etu kinka process tu kinka jai ase etia? Etia to FIR dina ase, aro piche te etu to aro to kobo napare, like, court te jabo na najabo, etu khan to, I guess, jabo pare, najabo pare, najane, etu to dangor manu khan he kotha kobo etu. Janibole mon thaka tu ami khan janta bi jani mon thakibo that Paytm te scam kuri thaka tu apni khan koa nishina last year pra hua ase. To apni khan already sai kene thakibo pare. Tai poisa dia piche tu kinka poisa tu account te ahe na kinka thake? Poisa tu nai, polai jabo tai poisa loa piche te. Aro kita bi nidibo. On the spot dia time te tu paid nishina dikhai nishina bi thake niki? Etu apni ke Paytm kuri ase, apni ke show kuribo, moi di dishe koine. Like, tai phone te 24 hours thake, mane 24 hours, like, besibhag phone te thake na, khota kuri na, aji tai ena kuribole ase, ena kuri ase, Paytm cholabi, ena toh koi na toh tai phone te khota kuri, ekdam gussa nishina. Hoilebi khota nakuri na kuri, etu bi najane, group khan te bi hobo pare, gang khan bi bishi ase, aro tai ba ekbar moikhan dhuri na koi thaka time te toh, "Moi ekla para nohoi, moi ekla para nohoi, moi ekla nohoi," ena bi ekbar koishe toh. Olop bishi ase naki, bishi jon ase naki tai log. Etia gang nishina bi ase koine, etu bi pa ase. Aru dhura time te taila sati ekta bi thaishe. Hoilebi moikhan kina tai ke lui jabole dise najane. Etia ami khan lote Two Wheeler Taxi Association laga advisor ase, aji laga scammer laga kuntu ami dhuribo para laga taxi driver khan para dhura toh etu la opor te jankari lobole ami khan etiya ahi kena thaka advisor bi ase aro moikhan hunibo para toh FIR bi lodge kurishe koina etu loi kena ekta jankari bhal para loi lobo koina etiya thaka toh advisor bi moikhan logote ase. Toh sir, apni ke etu hudibole mon ase, aji laga overall enka case ola toh moikhan janibo parishe apni khan laga drivers khan para that etu last year para chuli kena jai thakishe aro aji tai ke etu red handed dhuribo parishe. Toh enka loi kena union para ki step loi kena ase? Etu scam kura tu hoile notun nohoi, purana ase. Ama khan last year para etu chokra ke kineka hoile dhuribo koi kena ahi thaka. Kile mane aman rider khan bi ekdam gorom ase, gorom tu ene manu bahar na ulai hoile bi kamabo koi kena daily income kamabo karne cholai asile hoile bi lui kena jabo, birabo, aro whole day karne bi lui kena birai de tai. Whole day karne bi birabo, aro birai kena puncha piche ekbar rukhibi toh, jai kena icha hobo kena jabo, ahi kena, "Aha, moi poisa manu ke dibole ase, nopuncha hoi jai." Ena kuri kena koi, "Moi ke 1000 dibi de, nohole 500 dibi de, moi icha di kena ahibo, aro olai time te ami ATM para olai dibo." Ena koa time te thik ase koina aman tu biswas para di de. Iman 1000 hoile bi, 500 hoile bi, kiman ase di dia. Dia tu hoile loi kena ja tu na hoi jai. Ena kurina polai jai. To ena kurina time te ami khan alert kurise aman la bhitor te bi. Ek din nohole ek din to dhuribo, kun hoy. To kile mane tai laga dhuribole easy to tai earring ekta lagai. Earring lagai aro tai laga gola te left side te ekta tattoo ase. Etu para moikhan sob warn kuri rakha time te aji yate Civil Hospital rasta te ahise. Aha time te thik aman la lady rider ke eneka poisa tu boise, rukhai kena koi poisa punchule, nopuncha hoise. 250 di thakibo to ami tirai dibo koa time te tai la face khan tu saisile, tai la earring aro tattoo tu thik dikhise. Eneka time te moikhan la Acacia la hotel osor te ase, osor ase de, bishi etu karne thik time te pai kena etu maiki bi alert kuri kena pat ahi kena aman tai la lukai na photo khichi kena moikhan la group te olop share kurisile, aman tate para ahi kena dhuri kena ami khan etu tu thik nai koi kena tai ke loi jai kena aman yate osor te ase, East Thana te moikhan FIR lodge kuri kena tai ke rakhi di dise. East Thana te etia case dala toh, tai ke dhuri kena rakhi kena ase na, kinka kurina chari kena ase? Na, tai ke rakhi kena ase. Sabole toh ekdum young ase tai bi, amar Naga chokra hi ase. Olop underage nishina ase naki bhabisile, age toh over hoise, 20 plus hoise. Aro tai ke rakha toh hoile, I think, tai kuri kena ja toh hoile, etu first time nohoi de. Last time te bi tai bakery te kura laga, ami nije bi tai laga media te dikhise. Etu opor te aro tai khali aman scooty nohoi ne, etu provisional store, etu store khan te, bakery khan te hoi, aro auto wala khan ke ena kura la bi bishi ase. To tai dui bar, tin bar lock up bi khaise naki, jail te bi jaise naki, eneka ase. Aro etu moikhan toh hoile, hoi, maaf kuri dibole eneka bhabna kurise, hoile bi upai nai. Tai tu, tai ena kuri thakile aro tai la umar bi chutu ase aro bishi biya hoi jabo, tai la life tu hoile dikhi ni spoil hoise. Hoile bi tai ke maaf nokuribo koina aman tai ke tu hoile FIR tu hoile lodge kuri kena aman withdraw nokuri kena rakhi dise. Thana para tu apni khan ke ki bharosa di kena ase, etu tai ke enka dhuri ne dia tu ki step lobo, kiba kibi apni khan ke koise na koa nai dia tak tu? Tai khan para bi koise, they will take necessary law te ki likhi na etu kuribo, kile mane tai khan para bi koise etu tai ke dhura tu first time nohoi. Etu second time ase, third time ase, tai khan bi na koise. Etu para ami khan bi ek bar tu bhabna koise compromise kuri kena kile mane aman rider khan daily income la bi poisa tu wapas kurile maaf kuri dibo ena bi bhabna tok aise hoile bi nai. Etu ama maaf kurile bi aji aman 25 manu ke maaf kuri ke thokaise ki jane in days to come tai 25,000 manu ke bi thokai kena ahibo naki, ena kura moikhan etu FIR tu lodge kurise, withdraw nokuribo de koi kena rakhi dise. Aro lagile anytime moikhan ke rider khan ke court te matile bi attend kuribo koi kena etu ei moikhan close kurina ahi jaise. Ami khan la janta khan etu bi janibole mon thakibo that dhura manu tu kun ase, tai kenka eman scam kuri ne jai thaka tu ami khan jani thaka tu maiki manu ekta apni koa nisna etiya bi enka loi ne tai ke dhurise. To tai la naam tu ki ase? Dhura manu tu kun naam ki ase? Maiki tu Singmai. Ningmai koina ase yate. Ha? Niman, oi. Ek bar ahibi, moi dikhai dibo, yate ase tai, moikhan la lady rider, tai yate osor te ase, tai ke bi eni tai ke hudile jani, story tu aro tai para bhal ke jani lobo. Tai ke already I think we have interacted, tai ke kotha bi kuri loise, but apni as a union advisor ase, dhura tu etu la opor te apni ki kobo, etu tai enka dhuribole para tu? Nai, moi ama khan logote eneka maiki manu bishi komti ase, aro eneka mon di kene Kile mane kuno maiki tu bhoi khai kene bi polai jai. Hoile bi tai inquiry tai ekdom takat di kene eneka bravery, eneka maiki eneka we hardly find eneka maiki pabole bi eneka. To etu nisina maiki tu ke tu ami ki kobo, amar na association para bi tai ke bravo ki kobo, ekta eneka salute ekta dibo tai ke. Aro I wish amar la lady riders khan, ija tok amar la lady riders khan tu mota para bi kara khan hi ase. Aro in future, in days to come hoile bi, I think aro itu para bhal kurine jabo niki kena bhabna kuri ase. Viewers, apni khan sai thaka nishina, ami khan etia Two Wheelers Taxi Association laga advisor aro main kun pra ji dhurbo parishe etu scammer ke, tahan logote bi kotha kurishe. Jankari pa hisab te etu chukra laga kun scam kurine berai thakishe Dimapur la bitor te. Tai bishi bi umor nohoi, hoile bi 20 laga upor hi ase koine moikhan jani ase. Etu loi kene tai ke aji dhurbo para tu Civil Hospital laga kuntu junction ase, entrance, tate phale aji etu maiki moikhan taxi driver ke kotha kura tu, tai pra etu customer hisab te tai ke ahisile, ahi kene approach kura tu, tai ke 1000 something amount mangishe, in cash dibi, aru tai pra Paytm kuri dibo, nohole bi olop piche te di dibo koine lure kuribole try kurishe, means enka di dibo, promise ekta, fake promise ekta di thakishe. Enka loi kene koa nishina information ami khan enka pai kena ase, etu scammer chukra tu kun scam kurina jai thakishe. Taila identity ami khan as a law laga hisab te ami khan ete reveal eku kuribo naparibo, naam bi kobo naparibo. Case tu etia East Thana te register kurina ase. To etu koa nishina, tai ke dhura tu tai last year pra enka same scam tu kurina ja ase. Not only with taxi drivers, nohole bi auto khan te bi enka nohoine, provisional stores khan, nohole bi dukan chutu chutu khan te bi tai bishi bar enka kurina thakishe koishe. Aro ekjon pra, advisor pra bi koa nishina, aro taxi driver khan pra bi moikhan ke information dia hisab te, etu chukra tu aji first time nohoi, kunba kunba dukandar khan bi kudishe, poila te bi tai ke, tai pra enka scam kurina jai thakishe, means manu khan ke thokai kena jai thakishe. Aro age te bi kunba jaga te tu tai dhura khaisile, hoile bi tai ke aji tu police te tu first aji dhuri kene tai ke dibo pari ase kene etu jankari tu ami khan loishe. To viewers, apni khan ke moikhan ki jankari aru ki kobole mon ase koile to, ajikali enka scam, Paytm laga scam khan ami khan social media khan te bi bishi sai thakibo, nohole bi apni khan YouTube te bi nohole khobor khan pai thakibo that fake transaction bi ho jaibo pare, mean koribo pare. Transaction to enka ase that apni ke example 100 rupees dishe, tai cash nai, apni ke Paytm koribo koine dia to fake transaction ekta upor laga display te ahibo pare. Enka case apni ke moi remember kurai dibo koile to, Delhi te bi ekbar enka same incident hoisile, aro tate bi enka same Paytm pra amount di kine, kiman amount ase etu to exactly etia moi bi kobo napare, hoile bi amount disile, hoile bi kun ke pay kuribo thaka to, tai laga tai ke etu scammer pra dikhai dise de pay hoise, hoile bi tai laga account te to poisa aha nai. To manu khan etu khan upor te sai kine hi believe kuri loi, aro enka kurine scammer khan bi easily scam kurine jabo pare. To etu nisna same etu chukra, kuntu 20 years above ase, nahoile bi 20 hi age hobo pare koine thaka to, tai ke two wheeler taxi driver pra ekjon maiki pra tai ke dhuribo parishe. Aro kotha kura nishina, tahan etu poila pra last year pra hi enka scam kurine ja tu khobor paishe, aro tahan la group la majo te etu information tu circulate kurine among the two wheeler taxi drivers, tahan circulate kurine ekjon ekjon ke aware kurine rakhishe that enka ase de koina. Etu aji tai ke dhuribo parishe koine bi etu jankari apni ke janai dia ase. Aro etia moikhan station phale East Thana te case register hoine thaka tu information enka ase, tai ke kuntu relevant act nohole bi provision nohole bi section la bitor te tai ke book kuribo, etu tai ke bi aha nai, hoile bi hope kuri ase dek ami khan laga janta khan ke etu khan laga case la opor te kinka ki procedure hobo, nohole bi enka khan ke stop kuribole police khan bi kinka kurine kam kuribole ase. Aro specially etu chokra ke even though tai minor ase, hoile bi repeated enka kurine thaka information manu khan di thaka to tai ke ki section la bitor te book kuribo aro ki punishment tai ke jabole ase, etu karne hi manu khan to aro specially taxi drivers association khan pra hope kurina boha ase. To viewers, enka news update pai thakibole sai thakibi Nagaland TV. Moi reporter Musarraf Ali with video journalist Chochung Phom. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.